Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Aka kanya turimo turirimba happy birthday, amadayimoni yahise yataka. Murabona yuko keke yijimije atari we uyihushyeho. Ku rundi ruhande akana kari mu kigero cy'imyaka 5 y'amavuko bakaba bakita Ishimwe, nako kahise gafatwa n'amadayimoni. Murabona yuko amaso yiwe yahindutse. Ku rundi ruhande aho abakobwa bari ntago bamenye ibyabaye, abandi bari kuririmba happy birthday, kumbe amadayimoni yabatatse. Reka turebe ubundi byatangiye bite. Ejo mu gitondo kidasamura ibi bintu gukora bashaka bijye muri kamera oya kidasamura urongera urafatwa kuri kamera wowe. Aha ndi mu kirori cya mushuti wanjye aho yari yantumiye ku isabukuru y'amavuko, kumbe ku ruhande ndebye ku ruhande mbona akana katatswe n'amadayimoni. Ubwo akana kari kubyina nta muntu kabwiye ngo kabyine, murabona yuko amaso yahindutse, amaso arimo araka. Kumbe abantu bari hano ntago bamenye yuko hano hari umwana wafashwe n'amadayimoni. Nagerageje kubaza amakuru numva ngo hano bashyinguye umuntu mu mwaka wa 1995, dore yuko uru rugo nyirarwo yapfuye ndetse yitabye Imana. Bivuga yuko abana biwe aribo basigaye mwa runo rugo, bivuze ngo uyu mwana yatewe n'amadayimoni. Ndebye ku ruhande gatonya mbona abakobwa barimo barerya selfie, abandi barimo barabyina, kandi ntago bazi yuko umwana amadayimoni yamufashe. Buri muntu wese ari mu bye n'undi ari mu. Nimara kumenya amakuru yuko hano hashyinguwe umuntu ndetse aka kana katatswe n'amadayimoni, nongeye nkubita amaso hakurya mbona abakobwa barakirya selfie ndetse birantangaza cyane. Ntago bazi ikiri kubera hano mwa runo rugo, ndetse ntago bazi yuko bari imbere y'igituro, hari agatonya munsi y'imodoka hari igituro. Gusa ibyo nabyihoreye, ndituriza mbanza ndabireka, ninywera ku kabyeri nkuko mumbona, dore nsomye ku kabyeri. Hano rero ndi kumwe n'abashuti banjye batandukanye, urabamwita Parasite mu guturuka mu gihugu cyacu cy'abaturanyi cya Kongo, bamwita JP mu guturuka Tanzania, bamwita Claude mu guturuka Nyagatare, urero bukaba bamwita JP mu guturuka mu gihugu cya Zanzibar. Ubwo ni harana muri Tanzania, bivuze ngo baturuka hamwe. Gusa nari nishimyemo, ariko namaze kumenya amakuru yuko hano hari amadayimoni. Ibi bintu nabicecetse kugera ubwo nari nkeneye amakuru menshi cyane, cyangwa nari nkeneye amakuru ku bintu biri kubera hano kugira ngo nze kubinyuza kuri kamera. Bivuze ngo nari nazanye umukameramani wanjye, niyo mpamvu ibi byose naje kubifata. Rero kambasubiza inyuma gatonya mbere yuko kano kana gafatwa n'amadayimoni. Murabona yuko kano kana ni kazima, na kana kari mu kigero cy'imyaka 5 y'amavuko. Nkuko muri kubireba kuri kamera zanyu, aka kana murabona yuko nta kibazo gafite, kari kumwe n'uno mukobwa. Murabona yuko nta kibazo na kimwe gafite. Nimwibagirwe yuko uyu mukobwa ni wandi w'inshuti yanjye yantumiye muri anniversaire ye. Uyu mukobwa uri kumwe na kano kana, gusa aka kana ntago arake, ntaka inshuti yiwe. Gusa yari yagahamagaye ngo nako kaze kuza muri happy birthday yiwe, gusa kaje gufatwa n'amadayimoni. Abantu bari hano nta numwe yagize ugira icyo amenya. Nyuma yuko uno mwana afatwa n'amadayimoni, yabanje kuba ari kumwe n'uno mukobwa bifotozanya barya amaselfie. Ubwo bari hahiye, abandi banywa kabyeri, abandi binjoyinga barya ku biryo. Gusa njyewe nabaye ndetse gatonya navuga ati reka mbanza nijye ku muceri, mbanza ibintu biri kubera hano. Ndebye mu ruhande rw'abakobwa mbona nta numwe ufite ikintu na kimwe yitayeho. Nibwo nafashe umwanzuro ndahaguruka njya mu ruhande rw'abakobwa, ndakomeza ndabaganiriza nkuko muri kumbona kuri kamera. Murabona yuko umukobwa wagize anniversaire niwe uri kwikatira keke. Rero nagerageje kubakuramo amakuru, cyangwa ngerageze mbakuremo amakuru, cyangwa ndebe yuko nabo amadayimoni atabatatse. Ikintu nakoze ni kimwe, nabanje kuririmba ngo happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Abakobwa mbona amadayimoni ntago yabafashe, mbona barishimye, ahubwo barizihiwe. Mbona nta kibazo na kimwe bafite, ahubwo mbona barishimye, ahubwo batangira kunkunda. Nibwo namenye yuko mwa kino gihande cy'abakobwa nta mukobwa n'umwe wigize ufatwa n'amadayimoni.
ariko ndebye gatonya nkubise amaso abahungu twari turi kumwe, mbona abahungu nabo batangiye guhinduka, amaso nabo atangiye guhinduka. Nibwo nahise mvuga yuko na anniversaire nzongera gusubiramo y'amasaha nk'aya ngaya. Hari saa sita z'ijoro ku iki gicamunsi ku itariki zisanga 24 z'ukwezi kwa 12 dusatira umwaka w'2026. Ibi ngibi byabaye kuko barimo banavuga ngo twizihize umwaka mushya muhire tunishime. Uyu mukobwa yanumiye muri anniversaire. Abakobwa muri kureba kuri kamera bose ni inshuti zanjye, bamwe dukorana mu mafilimi, abandi mujya mubabona mu biganiro bitandukanye. Twari twavuze ati twitabira, ariko ibintu naboneye hano byatumye natazongera gusubira muri anniversaire. Murakoze cyane, nashaka kubabwira ibintu uno munsi byambayeho natazigera nibagirwa n'umunsi n'umwe, ariko kano kana byarangiye amadayimoni akavuyemo, birangirana na kino kirori. Buri muntu wese yavuye hano nta kibazo na kimwe afite, ariko wagira ngo umwe muri twebwe yari yaroze abandi bose, kubera ko nta kuntu umuntu umwe yafatwa n'amadayimoni. Ariko naje kumenya amakuru yuko hano bahashyinguye umuntu, ntanga kubyitaho cyane, ndavuga se n'amadayimoni yaba yaduteye, n'uyu muntu yaba yaduteye, ese yaba ari kutuziza iki? Ibi ngibi byatumye mvuga ati ntabwo nzongera gusubira muri anniversaire aho iva ikagera ya nijoro.